Malawian Camera. Yes, comrades. Good evening, and how are you? Mwaswera bwanji, muli bwanji, mwazuka bwanji na. Now, comrades, thank you very much. As at our southern region, IUTM. Pa desert, pa Bangwe, ku Blantyre. What a good job, what a good rally it was. Zipitire choncho. Of course, anzathu MCP anali panjamba ndi Vitumbiko Mumba. But I'm trying to I fail to understand mwina zizanga kumala kuno mkhoza vesa bwino kuti kodi chikuchitika nchani kwa MCP. Vitumbiko Mumba is answerable to the Secretary General yemwe ali Richard Chimwendo Banda. Tikatenga ndala za uchipani. Vitumbiko Mumba atu abwana au nda Secretary General achipani. Amene ali William Richard Chimwendo Banda. Ndiye marare mena upakikira ukangati ku MCP kwangoba anthu angobalalika. What gives this energy to Vitumbiko Mumba kumapanga campaign? Paeka. Well, the Secretary General also is doing the same campaign nditi muina yard. What exactly is happening? Kwe utini kumbarachanda msonkhano wa Vitumbiko Mumba anthu amenena kuti mwina amapanga campaign zokhuzana ndi ma primaries kumeneko kumzimba central koma ku Blantyre MCP ndi Vitumbiko Mumba apanga msonkhano wao kumeneko ku Blantyre pamene gulu linali ku Nchewu la MCP la Secretary General. How do these people communicate amalawi? Mukona chuchitika wambiri ku chipani cha MCP ndi chani? Of course Brian Banda anafusa bwino kwambiri. What gives you energy to do what you are doing? Anafusa ukhanga choncho Brian Banda. Chikumulipisa mtima Mumba kumapanga marale paeka pamene kumene kuli Secretary General upanga paeka. This is to me in short pali kugarikana. Wina ake kusokoneza nzache kapena wina ake sakumvera nzache kapena wina ake sakumfuna nzache. So if the paziko la pansi or in any political party or at any leadership usogolera uli wonse meno makhala pakati pa anthu ngati musogolera kulephera panga resolve ma conflicts within the party, then palipo posogolera palibe. Apa is a justification that kuchipani cha MCP kulibe msogoleri ngati wa chipani. Secretary General amapanga zache ndi anthu acha amene akwaziwa. Anthu obwera kuchipani kwa china Vitumbiko Mumba aupanga zawo mmene angapangire. Just imagine. So tisatirapo chiti. Who is making decisions in MCP? So Malawi, how can you trust a party that leadership yake ikulepha upanga sort out my internal issues yake? How do you trust that party? How do you want anga nene chotani olo Mumba angakambe zabwino zotani zachakwera kapena Chimwendo Banda angakambe zabwino zotani zachakwera koma ngati akulepha upanga resolve my issues within the party pali chabwino pamene popo. So amalawi niwo pamene tingapusire FM patipo kwa MCP kwaoneka kale kuti kulibe usogoleri womwe ungabwerese kugawikana komwe kulipo. So why should we Malawians give votes kwa MCP? Aliyense mnyumba mwanu pa mabanja kumalawi kuno aliyense amakumani mavuto osiyana-siyana. Tosefe tinakulira mavuto mabanja mwathumu kapena madirameti makhala kumakhala fumu yomwe imakhazikisa anthu pati pamozi. Koma kuchipani cha MCP chili mboma koma tifuna chikhale boma koma anthu amene akwetesa chipani chimenecho akulephera kugwirizana. How best can we trust this party? Achakwera tingakhulupirire bwanji? Anthu a MCP akamanena kuti vote for Chakwera nzeru zoyendesera ziko amaziphika bwanji? Do they sit down? Chiwafundo zimene kukamba Mumba ndi fundo zimene kukamba Chimwendo Banda ndi zosiyana. So why Malawians should we trust MCP? Pa umunthu huku Malawi kuno tikukamba za umunthu tikuona tokha Malawi kuti MCP ndio gawikana. Achakwera ali pay ku State House kumaitana mafumu kumadya ni mafumu kumene koko kulephera kupanga sort out my issues amkati mwachipani. This is very dangerous to MCP. Ndeti kamana leaders Kabambe is going to win elections tikumaona zimenezo zofoka za MCP. It's just like in DPP. Ku DPP nchimozi mavuto ali ku DPP ndi usogolere just like MCP. Ku DPP they failed to resolve my conflict within the party. Chilowere ni opposition, chipite ni opposition DPP. Yalephera kukhazikisa ma members ake pamozi. And today makampu am DPP momwe ndo gawikana. Aku Central Region aungoona gangata.
akulomwe belt angona Mwanamveka, akumangochi angona Peter Mutharika yemwe alisogolera wawo wokalamba. Koma onsewo magulu ogawikana ku DPP sakuona kuti msogolera amene akumpangira kampeni ndi wokalamba, sakuona zimene zizi. Why? Is because kuli anthu ozikonda ku DPP uko, kuli anthu ozikonda kwambiri. Chifukwa munthu uyena kucha set example. Ndimanena nthawi zonse kuti chipani china chilichonse ngati chili registered muziko ndi Malawi government chimasha serve the interest of Malawians. Ndiye panopa ndikamakamba za MCP, I know MCP is a registered party with Malawi government. Ndikamakamba za DPP is a registered party with the Malawi government. UTM chimozimozi. Ndiye ngati khalidwe kapena uchitidwe wa mchipani jasu kuenda bwinobwino. Ndiye kuti anthu amene sakufuna kuthandiza dziko la Malawi. Kugawikana kumene anthu amagawikana mkati mwa zipani ndikumalephera kumapanga resolve my issues ngati chipani. Akamalephera samapereka chiyembekezo chabwino kwa Malawi kuti apase vote. We can't vote for a party that is failed to resolve its own issues within the party. Internal matters mpaka kumapita ku court. Meaning that these parties amene anima conflict paka panopa, or these parties amene apanga ndio gawikana alibe kuthekera kuyendesa dziko lathu la Malawi. Chifukwa chofuna Malawi kunoko panopa tafika apa, chipani ndi anthu ache aina umakhala pasi kumagwirizana fundo imozi tipange bwanji kazola mboma zapanga bwanji. Let's not make mistakes Malawi kumangoona zimene anthu akuyankhula azipaniwa pamene kumene uchokera kuzipani kwawoko samakhala pansi kupanga resolve my issues. Pali ma issues ena omwe zipani zimalephera kupanga resolve ophweka kwa basi. Komanso mchipani mjasuti amene amatha mavuto ndi msogolere khai kapena anthu osangidwa, even my members achipani, you can join the conflict resolution team. Mukuzothandiza makamaka panopa ndikudabwa chipani cha MCP ndi DPP afuna pete kuzisankho pamene ali ndi ma internal issues, internal wrangles kuzipani kwawo. How are we going to trust the Malawians? Should we waste our time listening to these people? Omwe ali ndi mavuto ali nyumba mwawo akulepha panga sort out. Even in the cabinet, when you look at Mumba and Chimwendo Banda, they're all in the cabinet ya Chakwera. Ama kumana cabinet meeting, what do they discuss, these people? Ama kambirana chana, do they discuss about what we need as a country, or they just discuss how to steal money from government? Chozi kudabu isatu. Mumba alikunjamba holding elari, Chimwendo alikunchisi, with so many people, my ministers many go making error as well. Fundo zoina ukamba zosopera Chakwera zosiyana. Mumba aukamba njira zina, aukamba fundo zina za Chakwera, awasa aukamba njira zina za Chakwera. Inde zikufana na inde awasa aukamba fundo. Koma machitidwe azinthu kukhala ngati Mumba kampu yake is more civilized than Mumba than mbali yomwe kuli a secretary general achipani. Kodi amumba wakapakarale yawoyo report akapeleka kwa ndani. Chwe tikatengera hierarchy ya chipani organogram ya chipani, amumba sangapite direct ukapanga report kwa Chakwera. Ndio chipani pepo chakwika. It's the secretary general of the party amapanga report kwa president. So kodi amumba ndi Chimwendo Banda metikondera papa zikwenda bwanji anthu amene wali serious niti kuti angalamule ziko apite kulamula ziko MCP. Kozi zimene anaona Chimwendo Banda tiyakhulupirire kapena tizingomvera ngati mene timamvera abuluza kamathamangisana nyumba. Complex, this is quite worrisome. Ngati zipani zikulu zikulepha kupanga resolve my conflicts. It's a very dangerous thing to our democracy. Choncho ku MCP ku DPP khalani pansi nthawi idakali iyi. Sankhana zisogolera bwino, resolve your issues. We need a healthy campaign. We need a healthy government. We need a healthy competition. Poza vote. Osati kuti enda mundizifukwa kuzipani kwanu kumkulephera kugwirizana basi kumabwera kumanamiza Malawi. Limene ndiye boza. Chimodzimodzi mukawaboma muzakhala ogawikana simuzayendesa bwino boma mkawiri. Koma tione ku UTM. Ku UTM kulimya. Kulibe mikangano ku UTM. The president is free. Mene mkona misonkhano ya UTM mene kusangalasini. Everyone now is looking at UTM, how it is doing. Komanso ena afe Sidimakwera yakuphatu ya. Monga ineyo Sidimakwera sidimasapota munthu yemwe ndizati uyu yazaluzayi. Komanso I don't entertain anthu omwe ndimazoti amalowesa pasi chipani. Komanso anthu amene ndikuona kuti ali ndi kuthekera kuza kusintha khalidwe awo timatha kuwapasa malangizo. Chipani chicho chimakhala ndi mavuto. Ku UTM kunalinso mavuto ambiri. After the death of SKC, even SKC walamoyo pamaveka maboza ambiri. Koma with this leadership ya Soka Bango sanachite focus kwambiri kuona zomwe anthu akupanga ayi
shuka anapeza anthu aku UTM ndogwirizana kwakhala akadasuka bambe anali mitima ngati imene ali nawo akuluakulu aku MCP kapena akuluakulu ena ku DPP kabambe chipani chichitu sakanawina usogole wake ayi koma anthu aku UTM amalawi ambiri amene makonda chipani cha UTM kapena amene mufuna kusintha. You can see the joy that you have in UTM leadership. Kabambe aliyese okungoona nkhope ya Kabambe ndimene akukambira the way he presents himself and is quite good, quite very good, quite encouraging. Koma taona ku DPP komanso pena pake IMCP boma la achakwera pena pake likutidabwisa mabero amene anthu akupasidwa ku makhoti uko yet the politicians bilanje yake bwa simata kuti basi munthu ali ndi nzeru zachi zabwino basi kumapita kumakhala mabero ku makhoti achakwera aonesese judiciary izipanga speed ma cases. It must be expediting some of these cases. Zobati anthu amene atukwana boma akumakhali mabero amaikaliati ali ndi bero kawina ndani ali ndi bero izizi sizikupeka chinthu chabwino ku democracy yathu ya comrades Malawians zimene zikubweza kwambiri democracy yathu ku Malawi kuno. So tikambeso mbali ina yomwe ili yofoka kwambiri ku Malawi kunoko mbali ya mafumu ku Malawi kuno mafumu usopena pake ya Malawi muzaona khalidwe lawo akutisokoza kwambiri ndale zathu masiku ano kumaitayidwa kumene akumaitayidwa kuma state house uku mafumu atu khangati ayamba kuwasilira anthu awo kuwathandiza kapena kuwamvera pali mafumu ena mpaka kumapanga nkhanza kwa anthu awo ngati kuno kuzimba mafumu ena amapanga nkhanza kwa anthu awo just because they are not happy with the sitting government or presidency ya Chakwera. So comrades izizoti ndingokuuzani but anyway I'm happy kuti lero marale zapangika zipani zosiyana koma chipani cha UTM ndingothokoza kwambiri sikunapite marole sikunagawire ndalama sikunagawidwe ufa koma anthu anapita mwa unyinji wawo sindiziwa kunjamba koma ndangoona kuti marole kunjamba ena akujama ena aboira kaya aboweka ndi msonkhano wa Mumba. But what I love most politics ndalitike pambali Mumba is a good guy ineyo nali ku MCP ndimaziwa khalidwe yako MCP ndi anthu osamva koma Mumba at least is time to handle them in a different way. Apitirize Mumba all parties all political parties kumale kuno ndi khalidwe la Mumba anthu ambiri akhali andi khalidwe la Mumba bwezi muna zipani kumale kuno zikuyenda bwino kwambiri. Let's support Mumba as Mumba not as MCP koma Mumba pa umunthu pa Malawi he's trying his level best amene akudana nawo tikwazi wakale ndi anthu omwe amakonda kuyenda mu mdima chochi lalo yakujamba jamene athera kumbaliko ena ukasamba ndi mankhwala omwe kuti Mumba chimuchitikire china chake. Comrades, happy Sunday. It has been a good day. Good evening everyone. Malawi, Camera.